Ntawm no kuv yuav los hais no yom, yuav los fab ob peb lo lus, hais ob peb lo lus rau saum huab saum cua no. Nyob thaum ub kuv nyob teb chaws Laj Peev nraum qub zog yom, qub zog, ces kuv txiv los kuj tseem nyob thiab tab sis txiv txom txom nyem, txiv haus yeeb ces txom txom nyem thiab yom. Ho kuv niam los tso tseg peb ntxov ntxov lawm, ces yeej txom txom nyem thaum me me uas muaj ib ob xyoos los lawm. Ces kuv thov ua tsaug rau nej cov niam cov txiv, tej kwv tej tij, niam hlob txiv hlob, niam ntxawm txiv ntxawm, los yog ho cov kwv tij neej tsa ob cag na, kuv kuj thov rau nej, thov txim rau nej saum huab saum cua no. Tso teeb los mas, tso teeb fais rau kom pom kev. Ces no kuv yog Leej na, es kuv yuav los hais rau saum huab saum cua no, nej cov niam cov txiv uas tau pub mov rau kuv noj no na, ces kuv yuav los hais nej cov npe rau saum no. Ces hnub no kuv tsuas hais txij li ob tug txog peb tug xwb, kaj ntug lwm hnub kuv mam rov hais dua na, ces npaj siab tos thiab. Ces kuv ua, nim no txiv ntxawm Nyiaj Leej li uas no Hlob Ntxhoo Xyooj thiab uas Hlob Txhiaj Lwm lawv ne, cov txiv tub koj kuj yog ib co txiv tub zoo, hlub peb, peb lwm muag thaum me me los peb ua tau noj peb thov noj thov haus xwb yom. Ces tshaib plab heev lawm nyob tsis taus ces nqa ib ntim mus thov ib qho coj los ntse rau sawv daws noj, ces kuj nyob tau lawm thiab. Ces no ho nuv ntses los pauv no ces lawv los kuj ho pauv kawg, pauv mov los pauv, pauv txhuv los pauv, ib hnub hnub li ces yeej mus nuv ntses los pauv noj pauv haus xwb, thaum ntawd tsis muaj zog ua tsis tau teb na. Ces txiv ntxawm Nyiaj Leej lawv los kuj tau thov tau mov noj, ho nqa ntses mus pauv los pauv tau txhuv thiab, kuj muaj txhuv los pauv txhuv, muaj ntsuag pob kws los kuj pauv tau ntsuag pob kws los noj yus txoj sia. Ho tus ob no ces yog nim no uas yawg Txawj Thej uas nim no, Txawj Thej uas Hlob Ntxhoo Xeeb niag Txawj Thej na, peb niag tub Txawj Thej na, los nws kuj muaj lub siab hlub cov neeg txom nyem thiab. Kuv nco mas koj mus thov nws mov noj los nws kuj hais rau yus noj thiab. Ho koj mus nuv tau ntses, nqa ntses los pauv los nws kuj pauv rau yus thiab na. Nws Txawj Thej, nws tub Txawj Thej kuj yeej yog tus muaj siab hlub thiab neeg txom nyem. Kuv ces kuv nco ntsoov rau nej cov txiv ntsim, tab sis kuv hais tsis tau, thaum kuv txom nyem ces kuv hais tsis tau rau nej na. Ces kuv yeej nco zoo cia los rau kuv ua neej los txog hnub nim no qhia rau tej me tub me nyuam. Ces nej cov txiaj cov ntsig, ces yog hais tias kuv ho los txog, kuv ho pauj tau los kuv ho pauj rau nej, pauj tsis tau los nej lo lus tshav ntuj kuv yuav muab ua ib lo lus tsaug rau nej na mog. Tsis hais tus uas yuav kom niaj hnub pub rau kuv noj, tus ntawd los yeej zoo, kuv tsis yog tus ntawd. Tus pub kuv noj los yeej zoo, tus tsis pub kuv noj los yeej zoo, tab sis mas kom kuv nuv ntses los mus pauv ces tsuav nws pauv txhuv rau kuv xwb no na. Thaum ntawd mas kuv ob kwv tij mas nuv tau ntses thiab yog zoo nkaus li lub ntuj kuj pab thiab. Tshaib tshaib plab los zoo nkaus lub ntuj pab thiab na, txom txom nyem lub ntuj cawm thiab ces mus nuv ntses ntses tom tom li thiab na. Tib co ntses leev lauj thiab cov ntses huab yij lauj no mas muaj ntsis tom thiab ces kuj txaus ib hnub tsis tau ntau kuj tau ib ob ntig thiab no na. Ces coj los pauv los sawv daws kuj yeej pauv rau wb thiab, ces kuj zoo siab na, peb lub zos Laj Peev Hav Nkaj ntawd na. Ces kuv hais me me no rau sawv daws ua sawv daws tsaug. No yog leej twg hnov lawm no los ho muab xa mus rau lawv ob yim koj hnov na. Ces kuv kuv mam li xyuas seb tshuav leej twg thiab, kuv mam hais rau daim video tom qab no. Es nej npaj siab mloog thiab yog leej twg hnov lawm los ho fi mus rau lawv tej niam tej txiv ntawd hnov thiab, kom lawv ho zoo siab tias kuv tseem nyob khov kho, kuv tseem muaj lus ua lawv tsaug nco qab ntsoov rau lawv na. Es nej leej twg hnov los thov pab hais rau lawv es tus txiaj ntsig zoo kuv tseem nco, tus txiaj ntsig hnyav kuv tseem ris na. Es kuv loj hlob lawm ces hnub no kuv khwv tau noj tau haus ces kuv yeej nco ntsoov nej txiaj nej ntsig. Niaj hnub kuv yuav los paub nej tus txiaj tus ntsig rov qab rau nej cov niam cov txiv, hais cov tub cov kiv uas thaum nej loj ua ntej ntawd es kuv yau es nej hlub kuv. Ces cov no nej yuav tau txais lo lus zoo no sav rau saum huab saum cua no ne. Es kuv thov ua nej sawv daws tsaug es kuv sab sab thiab los saib saib ntawd ib hnub no thiab ces kuv lim kawg li thiab.